عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله. والصلاة والسلام على رسول الله، سيدنا ونبينا وقرة أعيننا وطبيب قلوبنا محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبع سنته واقتدى بهداه إلى يوم لقاء الله، أما بعد. Hadaratil muhtaramin, para ulama, para masyayikh, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, para tokoh agama dan tokoh masyarakat, sè sadhâjâna abdhina amolja'aghi tor abdhina ana'zimi, tor malar moghâ sadhâjâna èmolja'aghi sareng ajunanèpon Allah. Kong-langkong segenap keluarga Pondok Pesantren Salafiyah Syafi'iyah Tompeng Tatango Paropo. Kong-langkong ajunan sè molja Kiai Haji Mabrur Jazuli Nur, Kiai Haji Mukhlas Jazuli Nur, tor jhughân ajunan sè molja Kiai Haji Mahrus Abdul Malik Baidawi, ajunan sè molja Kiai Haji Aunur Rafiq, tor jhughân sadhâjâ para masyayikh sè hadir è pasemowan molja pagi arè samangkèn, hafidhahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Ajunan sadhâjâ wali santri, wali murid, santri aktif, alumni, simpatisan, para muhibbin dari almarhum Kiai Haji Jazuli Nur, sè sadhâjâna abdhina amolja'aghi tor abdhina ana'zimi. Langsung pamator. Para rabu, samangkèn bâdâ hembusan kabar. Bâdâ'â dalil sè ajhellasaghin bahwa dzurriyah, katoronan ka'dinto dhâri orèng saleh, kong-langkong dzurriyah dhâri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ollè jaminan salamet bân èraksa sareng Allah semata-mata karna katoronanna. Karna samangkèn bânnya' orang meragukan. Bânnya' orèng-orèng samangkèn sè ragu, engko' tao, engko' jellas arowa katoronna orèng saleh. Tapè mènabi ta' noro' saleh, ta' padâ bân rèng seppona, bhuju'en bângaseppona, arèya ta' ollè jaminan. Bâdâ'â dalil sè jellas, sè ajellassaghi bahwa ghân katoronna bisaos, ghân katoronna bisaos, ka'dinto ampon ollè jaminan. Pon, kita bahas. Saporana sung-langsungan, abdhina ngètèk. Molaè ghellâ' makè èsoro ngakan, ta' bisa ngakan. Karna sè è bâbâ kiyaè sadhâjâ. Kan nyelpet abdhina molaè ghellâ', kèng maèlang nervous. Ngètèk ta' temmo dâ' remmana, aroko' lè ta' temmo bul-sebbulna pagghun la ta' bisa sakalè. Ampon, kita bahas. Para rabu, bâdâ sèttong riwayat èdhâbuwâghi sareng Asy-Syaikh Al-Hafidz Ibnu Katsir è dâlem tafsir Ibnu Katsir. Nalèkana nafsèrèn ayat, "Wa ammal jidaru fakana li ghulamaini yatimaini fil Madinah. Wa kana tahtahu kanzul lahuma wa kana abuhuma saliha." Fihi dalilun ala annar rajula salih yuhfazu fi dzurriyyatihi. Wa tashmulu barakatu ibadatihi lahum fid dunya wal akhirah bi syafa'atihi fihim. Wa rafa'a darajatahum ila a'la darajatin fil jannah litaqarra ainuhu bihim. Wa an Ibni Abbasin, beliau adhâbu bahwa hufidha bi salahi abihima wa lam yudhkar lahuma salah, wa lam yudhkar lahuma salah. Pon. Nalèkana bâdâ carèta Nabi Khidir ka'dinto memberikan pembelajaran hidup dâ' ka Nabi Musa alaihi salatu wassalam. Beliau ka'dinto berdua pernah alèngghi ka sèttong dhisa, tapè ternyata è dhisa ka'dinto tadâ' orèng ngèjâbhi dâ' ka Nabi Khidir sareng Nabi Musa. Nabi Khidir pas mangghi'in bâdâ tembok abâk mèrèng, maka sareng Nabi Khidir ka'dinto èbeccè'. Timbul sèttong pertanyaan dâri Nabi Musa, "Aponapa ajunan ma' meccè' tembok ka'dinto? Tèngghâl, ka'dinto tugas rèng dhisa ka'dinto. Kaulâ ajunan molaè ghellâ' tadâ' rèng ngèjâbhi sakalè." Logika otabâ akal sè èangghuy sareng Nabi Musa, tapè ternyata sareng Nabi Khidir ka'dinto para rabu èparèng onèng ada sesuatu hikmah di balik itu. Sajâ'èpon orèng Jhâbâ werroh sadurungè pinara. Ka'dinto para rabu Nabi Khidir ajâwâb, "Wa ammal jidaru fakana li ghulamaini yatimaini fil Madinah." Tembok ka'dinto Nabi Musa semata-mata èbeccè' sareng abdhina kèng èpakon sareng Allah kaangghuy ngarghâi duwâ' ana' yatim sè bâdâ è kottha ka'dinto, sajâ'èpon riwayat nèng dâlem tafsir èsebbhut So'rim sareng Asram. Aponapa sabâb ma' pas tembok ka'dinto èbeccè'? "Wa kana tahtahu kanzul lahuma," karna è bâbâ ka'dinto bâdâ sèttong arta. È dâlem riwayat tafsir, arta ka'dinto merupakan lempengan emas yang bertuliskan Arab. Sè Arab tolèsanna ka'dinto mengandung banyak hikmah, abdhina ta' abahasa ka'dinto, karna ka'dinto bânnè pembahasan arè samangkèn. Anapa? Operator, anapa? Ma' pas ta' nyaman sandhâ' ka ghulâ nèka. Hah? Jhâ' cèng-kancèngan. Pon. Aponapa duwâ' ana' yatim ka'dinto ma' èpakon hormat sareng Allah, wa kana abuhuma shaliha. Bapa'na sè kaduwâ ka'dinto orèng bhâghus. Bapa'na orèng sè kaduwâ ka'dinto orèng bhâghus. Ternyata jâèpon Ibnu Abbas, ka'dinto sè èkoca' bapa' bânnè bapa' asli. Ka'dinto adalah al-abus sabi', eppa' nomer pètto' ka attas. Sè ghi' bhuru èdhâbuwâghin sareng Kèyaè Ki Bakir, èsebbhuttaghin bahwa Ki Jazuli ka'dinto adalah keturunan kedelapan, èngghi, Kèyaè. Keturunan kedelapan, bâdâ sè adhâbu Kèyaè ghi' bhuru keturunan ketujuh dari Syekh Basaniyah. Nèka persis bân carèta ka'dinto. Dhâddhi, ternyata sè bhâghus ka'dinto bânnè Kèyaè Haji Jazuli Nur, tapè ternyata èngghi ka'dinto bhuju' Basaniyah sè èsebbhut sareng Kèyaè Haji Bakir Madani ghi' bhuru. Sè èsebbhut ka'dinto, "Wa kana abuhuma shaliha." Nah, dhâri dalil ka'dinto kemudian Al-Hafidz Ibnu Katsir pas adhâbu, "Fihi dalilun." È dhâlem kalimat shaliha, ehuna kènè', ehu, ehu. Fihi dalilun, è dâlem kalimat wa kana abuhuma saliha, saliha, ala annar rajula salih, atas saongghuna orèng lakè' sè saleh, Syekh Basaniyah, ka'dinto, yuhfadhu fi dzurriyyatihi. Syekh Abdul Manan èngghi, Kèyaè. Syekh Abdul Manan, ka'dinto orèng bhâghus, Syekh Abdul Manan, yuhfadhu fi dzurriyyatihi. Èjâgâ bân Allah, èraksa sareng Allah katoronan-katoronanèpon. Dhâddhi para rabu, ghân dhâddhi potona bisaos, ta' osa atapa. Dhâddhi makè lempo. Sè dhâbuna, dhâbuna apa, Ki? Bukan dhâbuna Ki Bakir Madani, Ki, Bu. Mènabi Ki Jazuli ennor ka'dinto para rabu ta' toman adhâ'âr nasè' sampè' bertahun-tahun. Katoronna dhâbuna beliau po-lempo. Ghân katoronna bisaos ampon ollè jaminan. Tanpa tapa. Dalilla jelas. È tafsir Ibnu Katsir, sè adhâbu Al-Hafidz Ibnu Katsir. Dalilla jelas, "Yuhfadhu fi dzurriyyati." Èjâgâ to-potona bân Allah, èraksa to-potona bân Allah. Ka'dinto namong katoronna Kè Jazuli Nur, katoronna Kè Haji Abdul Manan, pas kadhi ponapa sè samangkèn yang sedang didengung-dengungkan, pas kadhi ponapa mangkèn mènabi dzurriyyana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ta' osa alapa. Jangan pernah diragukan. Bilâ la dzurriyyana orèng soleh. Ya, mènabi Rasulullah, bânnè orèng soleh. Bhungkana orèng soleh. Bhungkana orèng soleh. Ka bâbâ ka'dinto tanpa harus memandang. Mènabi ampon dzurriyyah dâri orèng soleh tanpa harus memandang. Arghâi. Kenapa? Èngghi ka'dinto. Bhuju'en orèng soleh. Pon. Jhâ' ghi' ragu molè. Tako' terkontaminasi pemahaman sè samangkèn-samangkènan. Tong. Sè nomer dua, bâdâ jaminan polè, bâdâ di atasna. "Wa tasymalu barakatu ibadatihi lahum fid dunya wal akhirah bi syafa'atihi fihim." Barokah ibadana bângaseppo, Kè Haji Abdul Mannan. Bhuju'-bhuju' sè bâdâ è Batu Ampar ka'dinto bân katoronna, barokana bhuju'-bhuju' ka'dissa para rabu, ka'dinto barokana ibadana sè atapa-atapa dhimèn, sè ca'èpon Kè Haji Bakir Madani ghi' bhuru, bâdâ bato-bato, èmaosaghi la ilaha illallah, ètompangèn, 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 ka'dinto barokana aghili ka to-potona, è dhunnya sampè' neng akhèrat, ghu'-lagghu'. Mangkana, bâ'-abâ'ân sè ta' ètemmo jhâ' potona sèra nèka, Bu'. Nah, èngghi. Sè ta' ètemmo potona pasèra nèka, Bu'. Torè, aghâbây dhibi' mangkèn nèka. Aghâbây tapa dhibi', kodhu atarakat dhibi'. Mon dâri attas pajhât la ta' towa tapa. La samangkèn panèka cè' tennangnga. Tennang kowa mangkèn panèka para rabu tidak imbang dengan kerusakannya. Samangkèn ka'dinto zaman sajân rosak, sajân rosak, tapa ta' patè bâdâ. Dan kaulâ ta' mator dzurriyah panèka. Arèya, ghi, sè ta' ètemmo jhâ' ana'na sapa, rè? Termasuk sè neggu' mik, rè? Ayo, atapa, Bu? Dhâddhi sampèyan torè, palèng bhunten bâdâ tello', laksana'aghin. Pilih satu di antara tiga. Napa? Sèttong, pasaèn, mon bisa. Kèng amit ka lakèna. Dhâddhi sampèyan amit ka sè lakè', "Ko' lagghu', Ka', masa'na ana'." Iyâ, mon ta' èbâghi, empon. Ta' èbâghi, empon. Tako' sè lakè' pas ngoca', "La, jhâ' apasa, engko' bhuto." Yâ, embu. Kèng dhâng-kadhâng orèng lakè' ka'dinto ampo sapanèka, bilâ la sibuk-sibuk sakonè', pas kaloppaèn. La kadhung ta' apasa, pas ngoca', "Tapè adâ' apa?" Tapè ta' èbâghi apasa. Tapè tadâ' pa-nyapa. Tèghâl ampon jhâ' sanèka. Kèng berarti ghâruwa parappa'na bingung. Karna saporana, Kèyaè, saporana. Ca'èpon psikologi, napsona orèng lakè' ka'dinto samè sareng lampu. Bilâ ècoppaghi odi', èdhâbu' matè. Bhunten, bhunten. Èsto. Dhâddhi instan, konstan. Mènabi rèng binè' ka'dinto pelan tapi pasti. Kan ampo ngoca' sanèka rèng binè', "Ghun dâ' iyâ." Bhunten èsto ka'dinto. Mangkana hadis jelas, sahih, Bu. Kita lako ghi' malana kèya. Hadis jelas sahih. Rawahul Bukhari. "Idza da'a rajulun imra'atahu ila firasyihi fa abat an taji'a ilaihi, fa bata ghadbana 'alaiha, la'anathal malaikatu hatta tusbiha." Iyâ, ta' ngartè sampèyan. Marè bâlâna. Marè ngèsèrè hadis. Bilâ bâdâ orèng lakè' ngajhâk tèdung ka binèna, iyâ bânnè ghun tèdung malolo, Bu. A-lockdown, lockdoor, smackdown. Lockdown ta' kalowar sakalè, lockdoor ngancèng labâng, smackdown alun-bulun. Iyâ, bâ positif rowa. Pon, bilâ rèng lakè' ngajhâk tèdung ka binèna, tapè ternyata binèna kabbhi alasan pas ta' endâ'. Sampè' sè lakè' rèya peggel. Napso la tèngghi, la peggel. Pas sè binè' ta' endâ', tanpa alasan sè jelas, la'anathal malaikatu hatta tusbiha. Maka èlaknat bân malaèkat orèng binè' ghellâ' sampè' maso' ghu-lagghu. Nah, faktor napa? Psikologi tadi. Rèng lakè' ka'dinto bilâ mangkèn, kodhu mangkèn. Instan, konstan. Bilâ rèng binè', pellan tapè pasti. Enga' sadrika'an rowa. Pessotan, ècoppaghi, tegghu', pagghun cellep. Antos 10 mennit, potton. Dhâbu, pagghun potton. Pon, paham, Bu? Mangkana sampèyan, Bu, jhâ', Bu, jhâ'. Mangkana sampèyan apasa. Aponapa abdhina ma' mator ka ka'dinto? Karna ka'dinto sombhângnga lebbi bânnya' ka ana' katèmbhâng kita. Kita ka'dinto nyombhâng sakalèyan namong. Nutfah, sombhângngaghi dinah, Pak. Mon nèka, tong, ovum. Duwâ', dârâ haid sè biyasa èpakalowar, pas ta' èpakalowar. Tello', aèng soso. Mangkana panèka pas èangghep tana subur ta' subur. Iyâ, neng-neng. Subur ta' subur. Wal baladut thayyib. Mangkana ka'dinto èangghep tana subur ta' subur, dhâr subura. "Wal baladut thayyibu yakhruju nabatuhu bi idzni rabbih, walladzi khabutsa la yakhruju illa nakida." Tana ka'dinto mènabi subur, bhâkal kalowar tombu'-tombu'na kalabân èdina Allah subur. Tapè tana ka'dinto mènabi kajâl, ta' kèra kalowar kajhâbhâli kerrèng. Dhâddhi para rabu 80% dipengaruhi sareng panèka. Maka tidak berlebihan manakala ada satu adagium menyatakan bahwa di mana ada seorang laki-laki yang sukses, pasti didukung oleh seorang perempuan yang mendukung kesuksesannya. Mangkana na' poto ka'dinto, iyâ mara. Na' poto ka'dinto èpatoro' ka panèka. Bânnè èpatoro' ka panèka. Anapa sabâb? Karena ka'dinto yang akan mendidik. Kenapa ma' ta' èpatoro' ka rèng lakè'? "Wat-tiflu baina yaday rajulin la ya'isyu abada." Na'-kana' kènè' ka'dinto mènabi èpategghu' ka eppa'na ta' kèra abit odi', èbhântèngngaghi. Mon ètegghu' ibu, bhunten. Makè la dâ' remma nèka. Cintana cè' tèngghina, èstona cè' tèngghina. Lerres, Bu? Mangkana bu-ibu ka'dinto mènabi abhânta lebbi lebbâ' tèmbhâng rèng lakè'. Anapa ma' lebbi lebbâ' tèmbhâng rèng lakè'? Karena ibu ka'dinto apolong bân na'-kana' kènè', sè ka'dimma na'-kana' kènè' ka'dinto mon abhânta ta' kèra ghellem marè mon ta' ghâlâ dâpa' ka ramo' ghâsèngnga. Sèra sè ajâwâbbhâ, mon bânnè panèka. Bhender, Bu? Nah, karowa. Karowa, kan soro neng-neng pagghun abhânta. Karowa mon lèbât è pèngghirra kobhurân, pas nyambi ana'na, ètanya'aghi bân ana'na, "Arowa apa, Bu?" "Kobhurân." "Bâdâ apana, Bu?" "Yâ rèng matè, Cong." "Ma' matè, Bu?" "Yâ mon ta' matè, possa' poropor, Cong." "Sapa sè mamatè, Bu?" "Allah." Ghi' atanya polè. "Bâdâ dimma Allah, Bu?" Ajâwâb makè la ta' tao. "Mayu mon mellè pentol, ju." Bilâ la èpakanè pentol, la ta' atanya polè. Coba mon bapa'na. "Aro apa, Pak?" "Kobhurân." "Bâdâ apana, Pak?" "Yâ, pas bâdâ kocèng dâi, Cong. Mon kobhurân bâdâ rèng matèna." Ta' omes, Pak. Èstona orèng binè' nèka luar biasa. Mangkana rèng binè' ka'dinto para rabu hebat memang. Sehingga dicipta oleh Allah, otak tengahnya lebih tebal daripada laki-laki. Rèng lakè' ka'dinto otak tengahnya tèpès. Dhâddhi bilâ kadhung ngalakonè sèttong hal, konsentrasinya penuh. Makanè mano'. Ètanya'aghi bân ana'na, Dimma tang tas, Pa'? Ghighir, Pa'. Sapa sè asakola? Ko' ta' tao jhâ' rèpot, yâ? Apa, rè? Makanè mano', rè? Bapa' sè nga' nèka berarti lebur ka bu-obuwânna mano'na, dâlla ghighir ka ollèna mano'na. Pon, kita lanjut. Pon. Kèyaè ka'dinto sadhâjâ sè bâdâ. Kèyaè Haji Mabrur, Kèyaè Haji Mukhlas, ka'dinto para rabu, barokana Kèyaè Haji Jazulin Nur sè ta' adhâ'âr, barokana Kèyaè Abdul Mannan, sadhâjâ ka'dinto para rabu, toron. Toron. Toron ponapana? Yâ bânnya', bisa toron dâri dhâbu, bisa toron dâri komandina, bâdâ sè toron dâri wibawana, cem-macem. Bâdâ toron dâri pangarona. Ka'dinto ampon bâdâ bibit. Coma, nah, terro dhâddhiyâ bibit sè sajân saè, sè sajân saè, sambhungngaghi. Samè sareng lampu, spare part-nya sudah ada. È dâlem alatta ampon tèra', jhâ' sakèng èodi'in. È dâlem ka'dinto lengkap ampon. Lah, kaangghuy tèra' kadhi ponapa? Nyarèyaghi sambhungan. Lèbât napa? Lèbât kabel. Èsambhungnga ka ka'emma? Èsambhung bân sè andi' setrum. È ka'dimma? Ghâruwa diesel. Lah, samangkèn Kèyaè Haji Mukhlas, Kèyaè Mabrur, terro bhung-nyambhungngaghi bân sè andi' setrum. Sèra? Kèyaè Haji Jazuli Nur. Di samping orèng seppo, jhughân èkaghuru, èsambhungngaghi. Pas tèra'. Ka'dinto para rabu sè abdhina molja'aghi. Mangkana dhân kaulâ bân panjhennengngan terros sambhungngaghi, sambhungngaghi, sambhungngaghi. Pon, kita lanjut. Apakah hanya sampai di situ barokana katoronan ka'dinto? Kaulâ nerrossaghi polè. Ternyata barokana katoronan ka'dinto bukan hanya itu. Endingnya ghu'-lagghu' sè palèng tèngghi, "Wa rafa'a darajatahum ila a'la darajatin fil jannah litaqarra ainuhu bihim." Ghu'-lagghu' barokana ibadana bângaseppo sè du-paraddhu ka Allah ka'dinto bhâkal ngangka'a dârâjhâddhâ poto-potona sampè' palèng tèngghina dârâjhât è sowarghâna Allah. Amin. Kèng abdhina matoro'a samangkèn ampon, la dhung-kadhung èsoro. Yâ, sambi nga'-kènga'èn, Kèyaè. Abdhina tako' ta' tanoro' ghu'-lagghu'. Aojâ aghellem, yân padâ ghi' mayu matoro'. Apa èngghi? Polana padâ ta' ètemmo nèka, ta' èngghi? Apa mènabi bâdâ dhâbu kadhi ka'dinto, toronna orèng saleh para rabu, ghâlânon, ghâlânon. Ka'dinto bâdâ jaminan, berarti bâdâ rèng dâlemma nèka. Bâdâ rèng dâlemma panèka. Mon kaulâ bân ajunan para rabu sè potona pasèra, usaha nyarèyaghi panèka. Usaha nyarè rèng dâlem. Yâ, ka'dinto bukan berarti para rabu bânnè pas berleha-leha. Tidak. Akan tetapi, ka'dinto memahami bahwa sadhâjâ para masyayikh samangkèn termasuk keluarga besar ka'dinto merasa perotangan ka bhuju'-bhuju' pas èyahollè arè samangkèn. Kemarin, abdhina ngèssè molodhân sareng Kèyaè Haji Khalil Muhammad, abdhina mator ka'dinto. Abdhina mangkèn matora jhughân. Mon ta' kèng ollèna barokana ju'-bhuju', ta' èngghi Madhurâ ka'dinto la lobâr pola. Lobâr, pon, dhi corona. Jhâ' kal-cengkal, nè. Adâ' protokol kasehatan sakalè. È kamma bâdâ sè amaskeran, jhâ' tadâ'. Wa' bâdâ sèttong. Bâdâ wa' èyangghuy pas èsabâ' nèng è lè'èrra. Artèna ma' bâdâ corona nyolodur ka lè'èr, kan. Kaulâ mator, pajhât. Jhât rèng Madhurâ panèka malarat mon èbâlâi. Sampè' bâdâ bahasa Madhurâ dilawan, kan èkowa. Mon pas bâdâ tolèsan para rabu dilarang kencing di sini, nyerset ro dhâsar. Oh, ta' ollè akemmè jârèya. Arapa? Arè bâdâ tolèsanna dilarang kencing di sini. Ta' rèng sè ta' ollè di sini, engko' kan kencing di sana. Madhurâ, Madhurâ. Bân ternyata Madhurâ ka'dinto dapat perhatian khusus memang dâri orèng wali-wali. Abdhina èdhâbuwi Mas Abdul Azim Khalili, kèpang. Adhâbu saka'dinto ka abdhina nèng Ghâggher, nèng Ghâggher. Adhâbu saka'dinto. Syekhona Khalil ka'dinto dhimèn ca'èpon pernah nolès mim. Tello'an mim. Mekkah, Madinah, Madhurâ. Kèng maso' akal, jhât. Sampè' bâdâ kan sè adhâbu sapanèka, bâdâ tello' ka'dinto unik, antik, salamet, barokah. Tong, Al-Makkatul Mukarramah, dua, wal Madinatul Munawwarah, tello', wal Manduratul Mubarakah. Kèng torè bahas mangkèn panèka. Torè bahas mangkèn. Ghâlânon, ghâlânon. È kamma sè ècapo' panèka, jhâ' rèng tadâ' physical distancing. Adâ' 1 meter. Apè-rampè distancing. Apè-tampè panèka. Kèng anapa ma' ta' ècapo'? Barokana du'ana para bhuju'-bhuju' panèka. Sè wali-wali panèka. Bongguwân para rabu. Ampon, torè, polè. Mènabi bâdâ musibah rajâ rèng Indonesia, Madhurâ ta' èdâpa'i. È Pandeglang bâdâ tsunami, neng Madhurâ adâ'. Iyâ palèng ghun tempè ghun sè anyama tsunami. Neng jhât binèna rowa sè anyama tsunami. Adâ'. Barokah. Jhâ' sakènga ka'dinto bâdâ orèng Jhâbâ. Ka'dinto bâdâ orèng Jhâbâ. Rè, ghâlânon. Sè bâbâ nèka, mon bâdâ orèng Jhâbâ. Mon èkèr-pèkkèr, ta' ènggi, è Madhurâ ka'dinto mon èkèr-pèkkèr, mon ngabâs lakona, cora' ta' ngakana para rabu. Jhâ' saghu-lagghu ghi' bâdâ è bârung kopi, ghun noghuwi kopi rowa. Kopi nè'-kènè', san la molè pas ta' majâr, pas mo-temmo lagghu' èko. Ghi bhunten nèka compo'na compo' tabing ta' patè bâdâ. Compo'na compo' permanen. Rejekkèna alhamdulillah èjhâmin bân Allah. Mon ta' tana barokah. È compo' ghulâ è Jember para rabu, mon alako ka Sabah, ghi ta' sobbhu la mangkat. La nongkrong nyambi bân nangghâlâna. Boh, tanana bânnè sakonè', 3 hektar, 4 hektar sè ètamennè. Tapè ternyata sebelum panen, la lobâr dâri otang. Mon è kanto tanana ghun du lokkè', tello lokkè', ternyata padina bisa èangghuy sampè' mosèm polè sè bhâkal dâteng. Mon ta' barokah. Kan ngallè ka Madhurâ ghulâ. Ta' kèng nyarè barokah rèya. Kan bâdâ dhâbu ghâruwa barokah, ghâruwa pajhât la ta' peddhâng ka mata. Asy-Syaikh Mutawalli Asy-Sya'rawi adhâbu, "Ma hiyal barakah? Al-barakatu hiya jundun khafiyyun min junudillahi ta'ala yursiluha ila man yasha'u min ibadihi. Fa in hallat fil mal, aktsarathu. Wa in hallat fil waqti, ammarathu. Wa in hallat fil waladi, aslahathu." Barokah itu adalah pasukan yang tidak tampak oleh mata, pasukan Allah yang dikirim oleh Allah kepada orang-orang hamba-hamba Allah sè èkasokanè sareng Allah. Makè la ta' peddhâng ka mata, mon cekka' ka dhunnya, cekka' ka arta, jhâ' nèka bânnya'. Bânnya' nèka orèng mangkèn mèkkèr nominal, 1 juta, 2 juta, 1 M, 2 M. Padahal padâ 1 M malao' bân madâjâ, ollèna ta' padâ, kan? Sè madâjâ la paghâring malolo. Èparèksa'aghi, ternyata ècongngo', ècongngo', pas ternyata pas tadâ' panyakèddhâ, tidak terdeteksi, kowa. Sè malao', alhamdulillah. Makè la ta' patè bâdâ apa la aroko'. La ta' ètemmo merek karowa. Sanè tanya'aghi roko' napa jiyâ, Nom? Dhu ma' caca merek, Jong, ta' sè pentèng ngebbhul jiyâ. Kan na'-kana' mangkèn, buat apa bicara proses, yang penting menikmati hasil. Oke. Tenang, rèng-orèng nga' nèka-nèka luar biasa. Marèna abahasa ghulâ sè nomer dua, kadhi ponapa ciri-ciri orèng walina Allah ka'dinto sè luar biasa, pon. Pon, kita bahas. Mon cekka' ka ana', ana' ka'dinto para rabu èpabhâghus sareng barokah. Kèng mon cekka' ka omor, cekka' ka bâkto, ka'dinto para rabu, makè omorra dâ'-pandâ', èssèna luar biasa. San enga' ka omor abdhina, pas èmot dhâbuna Imam Ghazali neng dâlem Ad-Durratul Fakhirah, mènabi ta' kalèpa kètabbhâ. "Kullu nafsin dza'iqatul maut," ka'dinto neng dâlem Al-Qur'an bâdâ tello' ayat. "Kullu nafsin dza'iqatul maut, wa innama tuwaffawna ujurakum, wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah. Faman zuhziha 'anin nar wa udkhilal jannata faqad faz, wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Sè nomer dua, "Kullu nafsin dza'iqatul maut, wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah, wa ilaina turja'un." Sè nomer tello', "Kullu nafsin dza'iqatul maut, tsumma ilaina turja'un." Aponapa ma' tello'? Karna bâdâ tello' ca'èpon makhluk Allah ka'dinto sè bâdâ masa aktifnya. Sèra'an, manossa, dua, jin, tello', malaèkat. Mon laènna nèka ca'èpon apa can manossa? Embi', sapè, apa can parlona orèng? Bellè, Pak. Masa aktif pon terserra sampèyan kènè. Mon capo' sè adhâghâng ajâm, bân arè nyambelli. Pon. Sè tello' ka'dinto masa aktif macem-macem. Manossa, ka'dinto ghulâ bân sampèyan omorra Antara omor 60 ka 70, sakonè' sè talambâs dâri 70. Malar moghâ dhâr talambâsa. Kèng dhâr baroka'a. Dhâr ta' ngalolèya. Dhâr sèhata. Mandhâ, bu, amin kabbhi. Tako' rèya. Yâ, maghi ghulâ tako' kèya. Mon binè'an sè katako' bânnè ghun masalah matè malolo. Apa, yu? Bherrâs. Mon la bâdâ rèng rowa, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Sampèyan pagghun ngoca', "La bâdâ rèng matè polè. Wa' madâjâ ghi' ta' marè to'-pètto' la anyar polè." Bâdâ, bâdâ. Oke. Mangkana makè rèng mandi' rèng matè, tanya'aghi bân binè'an. "Lèca', yâ? Lèca', yâ?" Iyâ, lèca'. Dhu, segghut rèya, segghut rèya. Kor la bâdâ mano' kowak, pas ngoca', "Bâdâ rèng matè rèya, ko." Tao dâri sapa, bân, ko? Dhâddhi malaèkat pencabut nyawa rowa adântè' kowak jârèya rè, kan. Nèka ngètèk, nèka. 60 ka 70. Omorra jin, ka'dinto ratosan taon. Abdhina ghi' mondhuk è Durul Jadid dhimèn, kèyaè ka'dinto pernah ngonjhâng dâri Bondowoso, tokang ngonjhânga jin. Sana dialog, 230 èko omorra, 400 èko. 400. Yâ, mon polana Nabbhi Nuh padâ kèya, "Falabitsa fihim alfa sanatin illa khamsina ama." Sè berceramah nèng è kaomma ka'dinto sekitar 950 taon. Ini kalambâ'. Mènabi omorra malaèkat, wuh, lanjhâng nèka. Ayo, carèta polè. Bâdâ kètab nyamana Al-Fawaidul Mukhtarah li Saliki Thariqil Akhirah. È bâktona Nabbhi Muhammad ka'dinto bu-dhâbuwân sareng Malaèkat Jibril, èparèksanè sareng Nabbhi Muhammad, "Kam umruka ya Jibril?" Omor saponapa sampèyan? "Ma adri kam umri." Abdhina ta' onèng. "Walakinni ra'aitu najman qad thala'a ba'da sab'ina alfa sanah marratan." Kèng abdhina kajhâpo' bâdâ bintang ka'dinto, nyo'bulla ka'dinto bintang tèra', ka'dinto kalowara bân-sabbhân 70.000 taon kalowar sakalèyan. Bân abdhina ampon kajhâpo' 70.000 kalè. Dhâddhi, Malaèkat Jibril ka'dinto ngoladhi bintang sè kalowara bân-sabbhân 70.000 taon kalowar sakalèyan, ka'dinto ampon kajhâpo' 70.000 kalè. 70.000 kalè 70.000, 4 milyar 900. Congo' nèng HP-na, 70.000. Ghulâ marè mètong ghânèka, Pak. 4 milyar 900. Dhâddhi omorra Malaèkat Jibril dhimèn ghi' bâktona dhâ'-kandhâ'ân sareng Nabbhi Muhammad, la omor 4 milyar 900. Wuduh. Bânnè la. Samangkèn Nabbhi Muhammad sè sèdhâ, pasca hijrah, pasca hijrah, ka'dinto ampon 1432. Karna hijrana Nabbhi Muhammad 1442. Pas tambâi 4 milyar 900. Tèngghâl pelengngen, pelengngen ampon. La ka'dinto sèdhâ sadhâjâna. Sèdhâ sadhâjâna. Nah, abdhina carèta. È bâktona Kè Hasan Abdul Wafi Nurul Jadid sèdhâ, abdhina ka'dinto dâpa' ghu-lagghu. Pas tapangghi è dâlemma Kè Zuhri Zaini sareng Kè Hamid Tabata. Asareng almarhum Kè Hasan, pottrana Kè Hamid Tabata. Pas Kè Wahid ka'dinto dâri lao', dâri masjid, pas maso' ka dâlemma Kè Zuhri, karna èpangghi ka'dinto bâdâ Kè Wahid. Bâdâ Kè Abdul Hamid. Pas adhâbu, "La ghellâ', bhunten, ano, laonan polana mon rèng alabât berrit, èko." Dhâbuna Kè Hamid Tabata pas adhâbu saka'ènto, "Jhâ' ghus-bhâghus dhâddhi orèng, lè ta' tarapas." Jhâ' ghus-bhâghus dhâddhi orèng, ma' lè ta' tarapas. Istilana Kè Zuhri ka abdhina, "Jhâ' ta' santa', ma' lè ta' dhuli dâpa'." Bhâsana Kè Zuhri. Kè Wahid adhâbu, "Bâdâ dalilla ghânèka?" "Bâdâ." "Napa dalilla?" "Pao èko. Pao mon manès, ghi' dâ-ngodâ la èkarojhâk bân orèng. Dhâddhi pao mon cèlo' sampè' ghâr-ghâghâr dhibi' ko." Ghulâ ma' ta' anu nèng èpèkkèr. Ghellur, ghellur, ghellur. Pas dhân ghulâ mangghi hadis. Carètana Sayyidina Hanzalah dâ' ka Rasulullah sè adhâbu munafik. Ngadhep ka Sayyidina Abu Bakar, Hanzalah pas adhâbu, "Nafaqa Hanzalah, nafaqa Hanzalah, nafaqa Hanzalah." Ampon jhâ' saka'dinto ajunan ma' adhâbu munafik, rèsikona bâk rajâ. Torè, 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 torè. Acabis ka Rasulullah. Dâpa' ka Rasulullah, pas adhâbu, "Nafaqa Hanzalah, nafaqa Hanzalah, nafaqa Hanzalah, munafik Hanzalah, munafik Hanzalah, munafik Hanzalah." Pas Adhâbu Kanjeng Nabi, "Anapa sampèyan ma' adhâbu munafik ka abâ'na dhibi'?" "Abdhina ka'dinto munafik, Nabi. Abdhina ka'dinto mènabi adzikir bâdâ neng è ajunna ajunan, seakan-akan akhèrat bâdâ è adâ'na mata dâri hoso'na. Kèng bilâ molè ma' bâliyâ onè abdhina." Apa ta' hoso', ma' ta' munafik, ah? Dâ' remma dhâbuna Kanjeng Nabi sambi asompa, sompana, "Walladzi nafsi biyadih." Kèng abdhina ta' nerrossaghiyâ kalimatta bâk lanjhâng. "Demi Allah," dhâbuna Nabi Muhammad, "demi Allah, lau tadumuna ala ma takunu indi wa fid dzikri, la safahat, ala ma takununa indi wa fid dzikri, la safahatkumul malaikatu ala furusyikum wa fi turuqikum." Jhâ' sakènga sampèyan panèka kabbhi sè bâdâna, wahai para sahabat, hoso'na sampèyan molè ka romana, padâ bân hoso'na sampèyan adzikir bâdâ è adâ'na kaulâ, maka sampèyan makè dhung-tèdhungan bhâkal asalamana bân malaèkat. Makè bâdâ è jhâlân sampèyan bhâkal asalamana bân malaèkat. Kor hoso'na sampèyan apolong bân kaulâ, padâ bân hoso'na nalèkana molè, arè dhâ-padâ hoso'. Hoso' malolo, sampèyan bhâkal asalamana bân malaèkat. Walakin ya Hanzalah, sa'ah, sa'ah, sa'ah. Dina Hanzalah jhâ' so'-hoso', sajjhâm hoso', sajjhâm ta' osa hoso', sajjhâm hoso' ta' osa hoso'. Dhâddhi orèng makè ngadhâlem, jhâ' lem-ngadhâlem ghâllu. Apa-napa para rabu? Nèka carèta. Carèta molè kaulâ. Dân kaulâ andi' èpar sobung omor ètabrak mobil. Kè Haji Fadlur Rahman Zaini, Kè Zuhri, Kè Abdul Qadir alabât ka compo', mattowa. Dhi-budhina Kè Abdul Qadir almarhum bhirâ wah adhâbu, "Ghulâ anu, Ka'," ka mattowa. "Ghulâ anu, Ka'. Ta' onèng sengka sè along-polong bân orèng." Pas adhâbu Kè Zuhri, "Bâjâ mon towa ghâllu ngodâi. Bâjâ mon towa ghâllu ngodâi." Pas adhâbu, "Èngodâ'âna dhâri napa?" Èngodâ'âna dhâri napa? Nyongngo' biskup. Dhâddhi, mon mèyabi bâdâ kèyaè ka'dissa' para rabu, satu ketika berpenampilan necis-necis, ghâllu, ya, necis ompama. Pas acalana'an, ejin ompama. Ghuru kèng angodâin. Angodâin apa? Bâjâ mon towa ghâllu. Ngodâi. Anapa? Sè ghellâ' ghâllu. Walakin ya Hanzalah, sa'ah, sa'ah, sa'ah. Dhâddhi jhâ' so' ghâllu. Malè ta' napa? Lè ta' dhuli asalaman bân malaèkat. Maso' akal lagi, ya? Èngghi. Ka'dinto dhâbuna Kè Hamid Nabata. Kèng bân abdhina rè nyarèyaghi dalil. Nemmo kèya terro budina. Èngghi. Dhâddhi ajunan sè ngajhâk san-rasanan, ompama mangghi'i masayè ka'dinto, pas nèng-onèng, pas nèng è mobil tampilna boys, ompama. Jhâ' tano, langsung pas adhâbu, "Angodâi, Kèyaè." Bângkèn ghâllu, kèng ghâllu. Mon pas ètèghâl para ulama mangkènan, ka ka'emma ghulâ bân sampèyan, Pak. Jhâ' samangkèn dhusa ka'dinto ta' osa sarè, èyaterraghi. Bhender? Kè Montasor, Kè Montasor. Manto kompoy Syaikhona Kholil, dhimèn ka'dinto nèng sapanèka, ca'èpon, nè. Ta' ngoladhi, ca'èpon. Ca'èpon Ra Fahrur kompoyya, Ra Fahrur, pottrana Kè Zubair, adhâbu, "Oladhi ka'dinto, èpon." Bâdâ santrè adhâbu, "Oladhi, padâ makhluk Allah jhughân. Enjâ' ko' tatemmo bân dhusa." Nèka lambâ', Pak. Dhâddhi lambâ' ka'dinto nondhu' tok ka'dinto ta' tatemmo bân dhusa. Mon mangkèn pagghun tatemmo, arèya. Noma nondhu'-nondhu' pagghun, pagghun tatemmo nèka. Anèka smartphone, telpon pintar, èsoro nyarè napa'a bhâi tokang nèka. Soro nyarè Qur'an, bâdâ. Soro nyarè ayat-ayat anu, bâdâ. Soro nyarè hadis, bâdâ. Tahrir hadis, kalowar. Èsoro nyarè ghâruwa. Ya, masa tangan tèndhâ, Ka'. Abâ' ta' nyongngo'a, èyaterrè bân kanca. Èbât WA èyaterrè, ta' ècongngo' man-èman. Iyâ, tèngkan mon ngabâs ghi' buru polè, dâ' remma angodâi pola. Bâjâ lè ta' towa ghâllu, èko. Kèng tako' ngodâ ghâllu. Mangkana, mangkana para rabu, ghâlânon, ghâlânon. Ghâlânon. Mon lambâ' ka emma ma' pas mellèr ghulâ bân sampèyan. Kamma sè po-seppo kènto maller. Ta' patè maller, jhâ' rèng in-maènna lambâ' tadâ'. Tana èkemmè pas èpadhâddhi jhân-jhâjhânan sanèka, ghuru. È kamma bâdâ napso. Dhu jhâ' tana èkemmè pas èghâbây jhân-jhâjhânan sanèka. Mon mangkèn mara rabu HP, pon. Kan makè napsona loncat sesuai bân najis. Mènabi dhimèn kan urut najis bhâji' lakè' bân. Mukhaffafa ghâllu. Buru mutawassithah. Mangkèn nè sè nyarèya najis mukhaffafa malarat, langsung èdulâng, Pak. Dhâddhi makè napsona na'-kana' bânnè langsung mukhaffafa, Pak. Iyâ mutawassithah kèya, Pak. Mon parlo mughalladhah. Nèka mangkèn nèka kabâdâ'ân. Dhâddhi cobâna orèng maos Al-Qur'an, kecuali pajhât sè hafid-hafid laèn, mon ngabâ-abâ, kamma'a. Enga' pasa'an mènabi Imam Syafi'i ka'dinto hatam du kalè saarè samalem. Berarti mènabi èssèna pasa'an ka'dinto 30 arè, berarti ka'dinto hatam 60 kalè. Dhân kaulâ bân panjhennengngan, alhamdulillah, sèyang malem sampè' ngabi' pa' juz. Juz Marjan. Jhâ' ghellâ' bâ'ân jârèya, Bu'. Juz ABC. Das juz. Bâ'ân jârèya, yo. Lu ghellâ'. Mangkana enga' pesantren ka'dinto samangkèn, pesantren kan. Tantangannya sangat besar loh, Pak. Kenapa? Karena na'-kana' mangkèn ka'dinto pandhumna ka'dinto ampon. Telpon pintar. Mènabi dhimèn sè bânnya' akalla, santrè lakè', mangkèn makè santrè binè' bânnya' akalla mangkèn. Ta' èbâghi palèman sareng kèyaè. Yâ dhinin, ta' bâghi palèman. Ka'dinto para rabu nyonèdhi. Pasèra? Rèng seppona. Pagghun ta' èbâghi palèman. Ta' putus asa na'-kana' binè' mangkèn. Semaput, Pak. Kajjinan rowa. Dik mandellik, dhi. Èruqyah sareng ustad. Adâ' jân mandellik, yâ ta' ghering rowa. Dibulin sambi molè. Sandhâ bâ' ka roma. Yâ alhamdulillah. A-TikTok kajjina, Pak. Ubur-ubur. Cari mama muda. Allah, embu'en dâ' iyâ kèya ngangghuy jilbab syar'i, è budina bâdâ mobil, pas mondur laonan, pas ngangghuy cover musik aku mundur alon-alon. Jhâ' empa bhentengngaghi ta' katoman. Nèka mangkèn, nèka. Sè kapandhum nèka mangkèn. Mangkana, kaulâ bân panjhennengngan ta' langkong ka'dinto sè mondhuk-mondhuk è ka'dinto, ta' langkong sè mondhuk è dâlemma è kèyaè, ta' langkong. Dukungan. Yâ, dâ' remma terro èpadhâddhi rèng bhâghus padâ bân bângonan, dâ' remma bângonan terro èduliyâ marè. Mènabi sè abângon panèka bâdâ kèyaè, tapè ternyata kaulâ bân sampèyan bânnè noro' abângon, marobbhu. "Wa kaifa yablughul bunyanu yauman tamamahu idza kunta tabnihi wal akharu yahdimu." Ta' bisa. Kèyaè panèka ta' patè toro' bân santrè. Sè toro' pasèra? Al-ummu al-madrasatul ula. Ibu itu adalah lembaga pendidikan pertama dan utama bagi anak. Nèka. Abâli bulân Sabân, molè molodhân 10 arè. Sè 10 arè bhâkal marosak sè 6 bulân. Lerres, Pak? Dhinèng rèng seppo mangkèn bânnya' rèng seppo nèser, tapè bânnè rèng seppo èman. Mènabi dhimèn rèng seppo èman bânnè rèng seppo nèser. Dhimèn rèng seppo nokol kèng karna èman. Dhimèn rèng seppo tèghâ para rabu èsabâ' neng pondhuk, soro jhâ' molè kèng èman. Samangkèn mènta molèya èbâghi. Anapa? Nèser. Nèser. Ta' abhâjâng ta' èpokol. Anapa? Nèser. Padahal pokolan ka'dinto bânnè serta-merta pokol. Kèyaè bân ustad ta' ghilâ, ghâlânon, ta' ghilâ. Padâ bân men-tamennan. Kan sampèyan ana' nèko ca' walad, walad nèko berarti bhârâng tombu. Bhârâng tombu berarti ollèna men-namen, bibiddhâ sampèyan. Tanana nèka. Bibiddhâ sampèyan, jagung bisi dua. Èngghi, nèka tanana, pas tombu. Sala tombu dhâddhi bhelta, sala dhâddhi bhelta èatorraghi ka Kè Mohlas. Matoro'a bhelta, Kèyaè. Sè namen, Kè Mohlas. Sè nyèram, Kè Mohlas. Dhi-budhina sareng Kè Mohlas èatorra. Ma' bâdâ ola'an rèya. Ènyarèyaghi pestisida, semprot sareng Kè Mohlas. Èsemprot, èpupuk. Dhâddhi, ca'èpon Luqmanul Hakim adhâbu bahwa ka'dinto para rabu Luqmanul Hakim adhâbu, "Dharbul walidi li waladihi kassamadi lizzar'i." Pokolla rèng towa ka ana', pokolla ghuru ka morèd, arèya padâ bân pupuk neng è tamennan. Kèyaè, ustad, jhughân rèng seppo, ta' kèra serta-merta mokol mon kèng tadâ' panyakèddhâ. Jhâ' ta' ghilâ, nè. Paèpoppo amalolo. Mon lambâ' para' rabu èpoppo panèka bhunga. Ghulâ lambâ' kailane polana ta' nyalèn. Bi' Ustad Sami lambâ' aroko' sanèka Ustad. Ècondher, Pak. Boro ghulâ kanto. Kèng enten ta' pegghel ghulâ. Kan bâ' pidato mangkèn. Ta' kèng ngolèn roko'na Ustad rèya. Nah, kana mangkèn, ya Allah. Terutama sampèyan, bâ' ngoca' nèser-nèser. La ambu bhâi, la ambu bhâi, nèser. Di budina dârmanan mangkèn. Ta' dhâddhi napa para rabu. Mangkana bânnya' mangkèn orèng seppo kala ka ana', ana' tor-ngator orèng seppo. Lerres napa bhunten? Èngghi, tèngghâl ta' napa. Cèr-kalacèr lebbi dato rèla. Bânnè ghun haul malolo, tapè untuk pendidikan. Anapa? Ini lebih penting untuk saya utarakan dâ' ka sadhâjâna masyarakat sè bâdâ. Karena santrè ka'dinto bâdâ tello'. Santrè ongghuwân, bâu santrè, santrè bâu. Santrè ongghuwân atoro' dâ' ka aturan pesantren, ngabdi ka kiyaèna, ngabdi ka kiyaèna. Ka'dinto santrè ongghuwân. Bâdâ bâu santrè, ta' toman mondhuk è ka'dinto, ta' toman mondhuk è Jhârângowan, tapè ternyata mènabi bâdâ kabhutowanna pondhuk, ngadâ' panèka, nyombhâng materi, nyombhâng tenaga, nyombhâng nama baik pesantren èjâgâ. Nèka makè bânnè santrèna, tapè bâu santrè, pagghun èakonè santrèn ghu'-lagghu' bân kiyaè. Tapè sè budhu santrè bâu. Napa santrè bâu? Mondhuk, mon mondhuk è Salafiyah Syafi'iyah, tapè ternyata para rabu mara aghâbây keresahan, malah dhâng-kadhâng aghâbây bhânta bâdâ è lowar. Ta' langkong, mon nyarèya kiyaè sampèyan sè ta' andi' sala, jhâ' mondhuk è ka'anto. Nyarè ghuru sè malaèkat kèng dimma nemmowa? Bhidhâ ta' majâr SPP. Èngghi, mon nyarè kiyaè, paghi' kiyaè sè bâdâ è ka'dinto sadhâjâna, pagghun ta' kèra sala bân lopot, ta' kèra lopot bhunten dâri sala bân dhusa. Pagghun andi', pagghun andi'. Jâèpon Sunan Ampel. Kanjeng Sunan Ampel adhâbu, "Orèng lakè binè rè mon terro ta' tokarna bâdâ tello' prinsip. Tong, padâ manongsanè. Tello', padâ dewasane. Duwâ', padâ dewasane. Tello', padâ tresnane." Kodhu yakin, sè lakè' jhâ' binèna panèka adalah padâ manossana, ta' kèra lopot dâri sala bân dhusa. Sè binè' jhughân sapanèka. Kita kan sama-sama tahu padâ andi' kakorangan, kan? Kaulâ bân sampèyan nèka mangkèn para rabu bânnè mèkkèr kakorangan. Kèng abâ' mon andi' kalebbiyan sè bisa berbagi kepada orang lain. Kèng nya'-kabânnya'an wali murid panèka mon enggak mangkèn, saporana. Sombhângnga nèka bâdâ empa' biyasana. Bâdâ acara apa bhâi pagghun bâdâ empa'. Tong, nyombhâng pèssè. Bagus. Duwâ', nyombhâng tenaga, polana ta' ghâdhuwân obâng. Bagus. Tello', nyombhâng bhânta, abhânta malolo. Kèng ta' nyombhâng, jâ'. Mayu nyombhâng, mayu nyombhâng, mayu nyombhâng. Kèng sè nyoro, ta' nyombhâng, jâ'. Sè nètanya'aghi, ma' ta' nyombhâng, bân? Wong, engko' rè motivator. Mon apa motivator? Tokang sothok. Mon lè sè sothok la berangkat, paghi' nyothok ka malolo. Bagus. Kèng sè nomer empa' sè ta' lebur. Nyombhâng manglo. Manglo malolo. Halo? Manglo nèka palèng nyaman, Pak. Kèng biyasana mon orèng manglowan orèng, biyasana jhubâ'ân bân sè manglo. Anapa? Nèka. Aro sala. Aro kalèro. Aro jhubâ'. Ghârighi' sè nojjhu ka orèng nèng sèttong, berarti jhubâ' nèng sèttong. Ghârighi' sè nojjhu ka sè noding tello'an, arèya. Aro jhubâ', berarti abâ'na tello kalè lebbi jhubâ', arèya. Masa' padâ, yâ? Aro jhubâ'. Aro ta' ghenna. Kan stroke nyaman, deh. Hah? Abâdâ sè ngoca', "Bârâmma pidatona Kèyaè ghi' buru?" Wah, ta' cocok sakalè ka kor, kurang sistematis. Mara ongghâ. Sanggu ta' ngètèk ngara. Billahi ngètèk ngara. Ghulâ ta' temmo dâ' remman, ojhâng ta' temmo dâ' remman. Ango soro ra-kora bân Kè Mukhlas. Èngghi. Ghulâ nèng wong ghun yètès bân Kè Mukhlas. Yètès. Nèka haul mangkèn nèng yètès bân Kè Mukhlas. Ghulâ èyonjhâng ka Sokoraja haul majmu'. Èyonjhâng nyèssa, èsoro ngètèk ghulâ sampè' mangkèn ghi' ta' temmo dâ' remman, sakè' tabu' ghulâ. Èpaèton jhughân, Kèyaè. Èpakon ka jhurâ. Ngètèk sampè' mangkèn ghi' tabu' ghulâ. Du'aaghi dhâr buru, kènè. Èngghi. Mon mangkèn la dhung-kadhung bâdâ, yâ dhâddhina ghu-ghângghu. Tèghâl, Kè. Ngètèk. Pon. Jhâ' bur-lebur manglo, èngghi? Mon ghun manglo pas makè sèra onèng, bhender? Kèng sè alako nèka lebbi berrâ'. Torè, ghulâ matora ka wali santri sè bâdâ, sadhâjâ simpatisan sè bâdâ. Jangan hanya sanggup kerja sama, tapi juga harus sama kerja. Torè, ako-lako abhâreng. Bangon è ka'dinto, ajunan parotangan ka tempat ka'dinto. Para alumni parotangan ka tempat ka'dinto. Ajunan ngèrèng, bangon pondhuk pesantren è ka'dinto. Bangon, sambi pèkkèrraghi. Insyaallah, para rabu, kaulâ bân ajunan kor mator dhâr-bhendhâr ka kèyaè, memberikan masukan. Insyaallah, ka'dinto akan diterima dan akan menjadi perkembangan pondhuk pesantren ke depan. Terakhir. Oh, 11.30, Pak. Terakhir, Kèyaè, saporana. Bhunten kan la ta' cocok modâ. Kan la bâk abit, Kèyaè. Kan mon sakejjhâ' ghâllu can orèng kan cocok modâ, kan. Mon nèka bhunten, Kèyaè, ta' cocok modâ. Pon. Kèng jhânjhiyân, Kèyaè, mangkèn, Kèyaè. Ajunan jhânjhiyân, saksèyaghin. Saksèyaghi. Jhâ' bis-cabis ajunan. Mon ajunan acabis, marèna abdhina ta' konjhângnga polè sampè' kiyamat ka kanto. Gratis, Kèyaè, ampon. Oke. Ghulâ parotangan, parotangan. Ghulâ ghuru ka kanto. Ma' bisa ghuru napa? Ta' èla'-bâla'a. Kè Mabrur ghânèka sè tao. Pokon ghulâ parotangan ka Kè Mabrur. Dhâddhi ghulâ sènga' jhâ' bis-cabisin. Ella, jhâ' la siap molaè ghellâ'. Marè amit ka binè ghulâ jhâ' lakar. Dhâggi' mon dâ' apa kabâlâ, yâ. Arè Kè Mola sè ngonjhâng. Wah, wah, ampon, jhâ' tarèma, jhâ' tarèma, dhâddhi. Ampon ollè dukungan, ghi, ampon, ghi. Bhunten. Tèngghâl jhâ' bâgi ka ghulâ ghi' sapa ghi' dâlem. Ampon. Terakhir. Ghulâ mator. Kaulâ matora. Para rabu. Apa yang harus kita lakukan samangkèn ka'dinto di zaman yang sudah carut-marut begini? Abâ' kènto bânnya' dhâddhi orèng posang nèng lèghâna. Iki. Iki posang. Sampè' orèng mangkèn panèka sampè' sanèka. Tao yâ kemma sè budhu rèya engko' apa rowa. Sesuai can-ocan presiden rowa la satèya la. Ruwet, ruwet, ruwet. Dan kaulâ, adâ' remma ra'yat, ya, presiden. Ruwet, ruwet, ruwet. Ya Allah, adâ' remma rè can kaulâ. Kennengnganna mangkèn mènè ruwet, la, double W. Mobâlâ korè, ruwet, ruwet, ruwet. Ruwet la mangkèn panèka. Èngghi la ta' ètemmo mangkèn panèka. Dhâri ka'dinto, emma' lèta' ruwet, ruwet, ruwet. Abdhina terro madhâpa'a dhâbuna Abdullah ibni Mas'ud. Pon, bhârengngaghi, yu. Arè sè bânnya' rèya. Arè. "Innallaha bi'adlihi wa qisthihi ja'alar rahata war rauhata fir ridha wal yaqin." Pon, marèla. Apa maksudda? Saongghuna Allah dengan keadilan Allah akan menjadikan senang, malèta' ruwet, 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 senang, lega dhâdhâna, bhunga, terletak nèng dua hal. Tamennaghin sangona malèta' ruwet. Tong, ridha ka paparèngnga Allah. Yakin jhâ' bhâkal bâdâ'â pètolong dhâri ajunannèpon Allah. Samangkèn Indonesia sè sampèyan carut-marut begini-begini, insyaallah bhâkal bâdâ'â pètolong dhâri ajunannèpon Allah. Karna para nabbhi ka'dinto sareng pangèkot-pangèkotta, bilâ ampon putus asa, la ta' nemmo bâd-bâdân, seakan-akan dibohongi, baru datang, "Ja'ahum nasruna." Datang kepada mereka pertolongan Kami. Insyaallah, insyaallah akan ada pertolongan dari Allah. Yah, amin malolo ta' cokop, Bu. Ya, sambi adzikir jhâ' bârâmma dâ' iyâ. Sampèyan wiridan-wiridan ka'dissa' sè èparèngaghi kèyaè torè, jhâ' la dântè' corona malolo. Abâ, kènga'è, kennal ka Allah è dâlem kabâdâ'ân kita ècapo' musibah. Sella bâdâ musibah, ta' osa pènta, Allah bhâkal turun tangan. Ta'arraf ilallah fir rakha, ya'rifka fi syiddah. Mèlè ta' posang è nga'-ribâri'in rowa. Sella posang nga'-ribâri'in, makè ta' maso' akal, pas èkalakonè. Dhu jhâ' kol 2 ngella tellor. Dhu ma' nenggen-nenggen. Dhu jhâ' kol 2 malem soro ngella tellor. Ya Allah. Ponapa nongghu? Tako' kiamat, ya. Asik, ma' bâdâ kiamat tako' ka tellor. Enjân sè adhâghâng tellor, pas ngoca', "Ongghuwân nèka, kowa." Abâ' torè tellor nèka èkowa. Iyâ kèng terro ajhuwâlâ tellor rowa. È kamma ma' bâdâ kiamat tako' ka tellor, Bok. Abâ' ongghuwân. Nèka ghuru adâ' posang. Anapa? Jhâ' ta' patè awirid. Coba abâ'na ka'dinto adzikkèr ka Allah. Pabâdâ keyakinan neng dâlem atè. Insyaallah nalèkana dâteng musibah, Allah la turun tangan. È Perang Badar ghuru. Pasukan Nabi Muhammad neng 313. Pasukan rèng kafir aèbuwân. Nabi Muhammad posang. Duh, dâ'remma. Yâ, kala nang apa? Du'ana lebur. Ya Allah, mènabi ka'dinto perrang, ka'dinto pas kala orèng Islam, ta' kèra bâdâ rèng nyembhâ ajunan polè. Marè, Pak. Ghânèka jhân ghulâ du'a emergency. Du'a tapèpèt. Mangkana è kèyaè ka'dinto makè ta' alabân, mangkèn ta' langkong. Bânnè kèng tako' nè. Tako' mè' pas kadhung ngocol du'a emergency nèka, budhu ghulâ bân sampèyan, jhâ' la-pola. Sènga', mènabi ka'dinto kala orèng Islam, ta' kèra bâdâ nyembhâ ajunan polè. Dhi-budhina ponapa? Aropa, pasukan perrang, pas malaèkat sè toron ka bâbâ, yâ salbut nè. Lu jhâ' malaèkat panèka, torè, dhâbuna Habib Hasyim ghâruwa. Kèng sarè biyân ghulâ katerrang nèka, amma ghâruwa. Malaèkat pencabut nyawa nèka para rabu, tanang ketto' 1000, ghârighi'en tong-settongnga 1000. Nèka nè, è kantona nè, ta' langkong, è kantona nèka. Nèka mon tasè' sakabbhiyânna tasè' bân songay pamaso' ka kanto, ghi' korang èko. Aku. Pas nèka turun tangan, musibah nè. Kèng ma' bisa Nabi Muhammad akanca bân Malaèkat Jibril, ma' ta' toman èangghuy Malaèkat Jibril, ta' ghi? Ma' bisa. Dhâri sabbhârrâ Nabi Muhammad. Sampè' toron malaèkat-malaèkat ngèrèng. Ghunong ka'dimma sè èkasokanè? Sè la nyala ka ajunan bâbissep bân abdhina. Ma' pas ta' teppa' ka Musleh. Mon teppa' ka Musleh ta' pas ngoca' Musleh, ta' langkong mondhut sè jâ'-rajâ'ân. Pèpè' la pèpè'. Kèng Nabi Muhammad ma' bhunten ta' ghi, lho nèka hebatnya Nabi Muhammad. Apa? Bânnè ta' engko', kè? Wa kana sallallahu alaihi wasallam asyja'an nas. Manossa palèng pemberani ka'dinto Nabi Muhammad. Bilâ bâdâ perrang, bâdâ è adâ', è garda terdepan. È bingkèngnga ka'dinto sahabat. Tapè mènabi urusan pribadi, perjuangan, Nabi Muhammad ka'dinto bhunten ta' toman alabâ. Kèng mon urusan perrang aghâmana Allah, nè è adâ' Nabi Muhammad. Bânnè tako'an jâ' la pola. Bânnè kèng ta' andi' pegghel, bâh, engko' Nabi Muhammad. Kèng mon urusan pribadi, ngampet Nabi Muhammad. Dhâddhi sè èkoca' sabbhâr ka'dinto bânnè ta' andi' pegghel. Mon ta' andi' pegghel ghuru bânnè sabbhâr, dhunggu. Èthok-thok labângnga bân malèng. Sè lowar, malèng. Yâ torè, yâ torè. Bâdâ sè kasokanè. Sapèdana, apa? Pedhot, pedhot, pedhot. Sapèna, du pasang, du pasang, pedhot. Gendheng ghânèka. Karena Nabi Muhammad ka'dinto andi' prinsip, "Laisa syadidu bis sur'ah, innama syadid alladzi yamliku nafsahu indal ghadab." Orèng angko' rèya bânnè orèng sè kowat abhântèngngaghi orèng. Tapè orèng angko' rèya orèng sè kowat ngampet nalèkana pegghel. Dhâddhi ngampet Nabi Muhammad. Wuh, mon kèng èocola, Ka'. Dhu jhâ' kancana Malaèkat Jibril. Lèmbâng rèng kan saparapat dhunnya ta' ghun karè ghâdhâ iyâ. Huh, Allah. Bâ'-abâ'ân ghun dhi' kanca polisi nèng sèttong. La ngoca' jhâ' la nyala mon terro ta' èokomè, kok. Aduh, males, oh. Duh, blennyet ngèdingngaghi. Ongghuwân nèko, ongghuwân nèko. Acara gawatan bân sè gawat, kok. Ghur la tegghu sakonè', pas ngoca', "Jhâ' la nyala, mon terro ta' karè nyaman nèko." Nabi Muhammad ta' sakalè. Apa? Nabi Muhammad sè nèkana sè pas lanjhâng ghâruwa nèng An-Nawadir ghâruwa. Sè tampèlèng, tampèlèng Yahudi, Sè Nabi Muhammad ka'dinto èrabuin sareng Fatimah Az-Zahra radhiyallahu ta'ala anha. Abdhina lapar ka'dinto, Imam. Bârâmpa arè ta' ngakan, bân? Saarè ka'dinto. Ya' mara abâs. Èbukka' kènto. Ya' abâs. Ponapa, kèn? Èsabbhu' rè bâdâ apana? Bâto, kèn. Apa maksodda? Ta' onèng abdhina. Ko' tello arè ta' ngakan, lè. Èngghi ajunan. Kompoy ajunan. Huh, polana dhâbu kompoy alonca' wa Nabi Muhammad. Pas bâdâ para rabu orèng ngalè anu somor, sapanèka, ngèrèk somor, parèksanè. Ngolok salam Nabi Muhammad pas ta' èjâwâb, ternyata teppa' ka rèng kafir. Abdhina terro alakowa ka ajunan, kalabân bâjârân sè cè' modâna. Bârâmpa? Satèmbâ du korma. Nèng kan Nawadir bâdâna, satèmbâ du korma. Iyâ, ayo. Ollè tello tèmbâ, tèmbâna ghâgghâr, Pak. Ètampèlèng Nabi Muhammad pacentha. Duar! Nabi Muhammad neng-neng. Saporana, kèng abdhina tanggung jawab, ngèrèng. Nèka nènè, èjhuluwaghi ka bâbâ, pas lanjhâng, ghâjâ' ngètèk rèng kafir bâdâ. Wu, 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 wu. Orèng apa rèya? Sapa rèya? Kèng ta' jâwâb Nabbhi Muhammad, "Sapa rèya?" Jhâ' anu mon teppa' ka abâ'na. Bârâmma, alabâna, teppa' nèng ta' iyâ. Onèng enten. Mondhut, Pak. Kènto, èko. Abdhina mènta bâjârânna ta' nerrossaghi polè, kèng polana kompoy lapar, èko. Ghâto, Pak, andi' ennem korma. Pas èpalèngghi sè anyama kompoy ka'dinto èrèbâ, pas èdulâng. Ghântong. È bâkto ka'dinto la bâdâ wat-towatan, "Muhammad! Muhammad! Muhammad!" Pas adhâbu ka Sayyidatina Fatimah, "Congo'aghi, Bhing, sapa è lowar, Bhing?" Ternyata la bâdâ orèng para rabu la negghu' tanangnga. Tanangnga la cotthot, nèka la adâ-adâ. Dhu, ka'dissa' tanangnga pon togel. Sapa, yâ? Yâ, kalowar langsung. Dhu, ma' ajunan, èko, Nabbhi Muhammad pas adhâbu, "Saporana abdhina, Pa' Jhârâghân. Saporana anapa ghânèka? Ghulâ kasta. Sè nampèlèng sampèyan kasta. Ternyata sampèyan nabbhina Allah. Ghulâ mangkèn maso' Islam. Kèng bâdâ saradhâ sèttong. Napa kènto? Tanang ghulâ pabârâssaghi polè." Rocè kèya, yâ. Tanang ghulâ pabârâssaghi polè, ko. Jhâ' sakèng teppa' ka abâ' ta' pas nyakèt bengkèng. Sèngko' ta' nolaè makè dâ' iyâ, ko. Nèka Nabbhi Muhammad enten ta' sanèka. Ma' hebat ghâllu. Ètegghu' sareng Nabbhi Muhammad maca'aghi basmalah, lastarè, Pak. Dhâddhi, sampèyan dhâggi' ketthok nèkana. Maca'aghi bismillah, insyaallah. Terros tadâ' jârèya la. Kènto, kènto maca syahadat. Nèka mon kèng jhât ngocola Nabbhi Muhammad, dhu jhâ' astana cè' lanjhângnga. Ta' ghun karè pat-ngèpataghi. Kèng ta' toyò ocol para rabu. Lho, nèka hebatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, yang saya ceritakan barusan itu adalah carèta-carèta lalampan bhâghus dari orèng-orèng yang mendahului kita, orèng bhâghus-bhâghus. Dari panèka ngèrèng lanjuttaghin perjuangan kita lanjutkan, sopajâ ponapa? Ommat ka'dinto malè pagghun tennang, ommat ka'dinto malè pagghun bhâghus. Saka'dinto pamator, korang bân langkong nyo'on sapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.